музыкаль йырлы сарага сакырабыз. Хөрмәтле дуслар, был сара профессиональ йырчылар өчен түгел, әгенә булһала, хәятли, күңелендә моңлы булган, йырларга яратучы кешеләр өчен. Йырлап яшәгәндә генә тормыш авырлыклары ла, күңел төшенкерүләр бирелмәй. Йырлайык дуслар, ысынлап та, йыр менән кайгы бакып, күңел асып, һагыш таратып, дәрт күз алып яшәй кеше. Йыр-моң бәндәнең гомерлек юлдашы, дусты, сердәше. Нинди йыр-моң яратуына карап, кешенең характерын, үсеш кимәлен, фикерләү мөмкинлекләрен, хис тойгы югарлыгын белеп була дип. Хак күтәр икәненә шик юк. Уйнайбыз да, йырлайбыз да бүген һезнең менән был кисәләр. Ә кисәне карагандан һуң һезнең йөзләрегез тагы да балкыр, кәефләрегез тагы да яхшырыр дип өмет итәбез. Бүген йыр-моң мәйданында ике команда катнаша. Һезнең алдыгызда Нурзидә Вахитова, Радмила Казаханова, Руслан Муталипов, Юлия Садыкова һәм мин Лилия Денисламова. Башлар алдынан мәрәй ел кагыйдәһен аңлатып алабыз. Һезнең өстәлләрдә ак төймәләр бар. Беренче турда йыр тәкъдим итәбез, йырның көйен тәкъдим итәбез. Кайсы команда ошо йырды беренче таный һәм җавап кайтарыр алдыннан төймәгә басып ала. Дөрес җавап булһа, ул мәрәйгә лаек була. Баһалана команданың бердәм булуы, дөрес йырлауы. Беренче турды башлайбыз. Беренче көй. Әлбәттә, беренче булып Нурзидә апайның Радмила бастылар төймәгә. Һездән җавап? Беренче мөхәббәт. Беренче мөхәббәт микән был йыр? Куйһаганда була. Ә без дәвам итәбез. Тыңлайбыз икенче көйне. Икенче көй яңгырап та өлгермәне. Руслан менән Юлия җаваплары әзер динеләр. Җавап: Кыр казлары. Кыр казлары дип әйтәләр алар. Дөрес микән? Әлбәттә, кыр казлары һездең дә бер мәрәй бар. Дәвам итәбез. Birinci bulup Ruslan bilen Yuliya baktılar. Ey oğlum. Ey oğlum. Ey oğlum dediler. Dürüst. Birge tavla durmaları. Artaban devam edelim. Birge baktılar şekilli teyveni. Başta Ruslan bilen Yuliya cevabını tıklayık. Zengin komandalar ardında. Tip uylaylar ular. Əhdin cevap. Кайта мәне туган яктарыма. Qayta mələ tuğan yaxtarıma degen yer miken? Dürüz bulmanı yok. Zengin tumanlar ardında miken? Dürüz. Bu digirge tağla bir mərey yarıb koyurğa mümkün. Əbil devam etəmiz. Kile heyirdi tınglaydı. Birinci bulup Nurzidə apay bilen Radmila baktılar. Ulardan cevap kütəbir. Nindi yer bu? Aypara Akkayın. Aypara Akkayın dinler. Dürüz miken cevaplar? İyi, dürüz. Sizge dağla bir mərey. Artaban devam etəmiz. Kile heyirdi tınglaydı. Birinci bulup Ruslan bilen Yuliya baktılar. Kayınlar, akkayınlar. Ey kayınlar, akkayınlar tip cevap kaytarlar. Dürüst miken bu cevapları? Elbette dürüst, dağla bir mərey yazıp koyalım mümkün. Əbil devam etəmiz. Kile heyirdi tınglaydı. Birinci bulup Nurzidə apay bilen Radmila baktı. Nindi yer eken cevap? Кисер мине әсәй гафуй. Кисер мине әсәй гафуй дип әйтәләр алар. Дөрес микән җаваптары? Bir mərey hizgə yazıb qoyalım.
Әбіз давам етеміз, артабан тыңлаймыз. Тағыла бірінші болып, Нұрзия апай менен Радмила бақтылар. Яуабығыз, тыңлаймыз. Тормышулары қатмарны қиялғаны йолдызбен. Дөрес микән яуаптары? Шул ер булды. Дөрес, һеҙгә тағы бер мәрәй янып ҡуйығыҙ. Артабан тыңлайбыҙ киләһе көйҙө. Беренсе булып Руслан менән Юлия баҡтылар. Яуаптары нинди икән? Юҡҡа түгел. Дөрес микән яуаптары? Эйе, дөрес, һеҙгә тағы ла бер мәрәй янып ҡуйығыҙ. Беҙ дауам итәбеҙ, артабан тыңлайбыҙ. Һеҙҙең уйлауығыҙса Нурзия апай ниндәй йыр был? Һине уйлаһам, минең аңлаһам. Оноттоң Оноттоң тип әйтәләр. Дөрес микән яуаптары? Тыңлайбыҙ. Дөрес, һеҙгә тағы ла бер мәрәй. Артабан киттек, тыңлайбыҙ киләһе көйҙө. Беренсе булып Руслан менән Юлия баҡтылар. Тыңлайбыҙ яуабын. Бөрлөгән тип яуап ҡайтарҙылар. Дөрөҫ микән яуаптары? Дөрөҫ. Афариндар, һеҙгә тағы ла бер мәрәй. Беренсе булып Руслан менән Юлия яуап ҡайтаралар. Ай былыбыл. Ай был-былым тип әйтәләр алар. Дөрөҫ микән яуаптарын тикшерәйек. Эйе, дөрөҫ. Һеҙгә тағы ла бер мәрәй. Артабан киттек, тыңлайбыҙ. Беренсе булып Руслан менән Юлия тағы ла баҡтылар. Тыңлайбыҙ яуаптарын. Юаса. Юаса тип әйтәләр. Дөрөҫ микән? Тағы ла бер мәртәбә тыңлап. Әлбиттә, дөрөҫ. Артабан дауам итәбеҙ. Тыңлайбыҙ көйҙәрҙе. Беренсе булып Нурзия апай менән Радмила яуап ҡайтаралар. Өфө юкәләре. Өфө юкәләре тип уйлайҙар улар. Дөрөҫ микән яуаптары? Афариндар, мәрәйҙе янып барығыҙ. Ә беҙ артабан күсәбеҙ икенсе турға. Иғтибар экранға. Һеҙҙең алдығыҙҙа Башҡортостан йырсыларының фотоһүрәттәрен күрһәтәбеҙ. Йырсының исем, фамилияһын әйтергә мөмкин булһа, иң популяр йырында атарға кәрәк. Әйҙәгеҙ, башлайбыҙ. Беренсе булып Руслан менән Юлия баҡтылар. Был Айдар Ғалимов. Айдар Ғалимов тиҙәр. Дөрөҫ микән яуаптары тикшерәйек. Әлбиттә дөрөҫ. Бер мәрәй һеҙҙең командала киләһе рәсемгә ҡарайыҡ. Беренсе булып Нурзия апай менән Радмила баҡтылар. Был йырсының исеме? Идрис Газиев. Идрис Газиев тинеләр. Дөрөҫ микән яуаптары тикшерәйек. Дөрөҫ. Киләһе фотоһүрәтте ҡарайбыҙ. Беренсе булып Радмила менән Нурзия апай яуап бирәләр. Был йырсы кем икән? Ильфак Смаков. Ильфак Смаков, легендаларның береһе. Дөрөҫ микән был яуап? Дөрөҫ. Әлбиттә, Ильфак Смаков. Киләһе рәсемгә күсәбеҙ. Яуапты Руслан менән Юлия ҡайтаралар. Кем икән? Мизифа Искужина. Мизифа Искужина тиҙәр. Дөрөҫ микән яуаптары? Әйе, бер мәрәй ябып ҡуйығыҙ үҙегеҙгә. Киләһе рәсемде ҡарайбыҙ. Бергәләп әйтегеҙ ҙә ҡуйығыҙ инде, был йырсыны белмәй булмай. Назифа Кадирова. Назифа Кадирова тигән.
исемне карайбы. Нурзиза апайымнан Радмила беле жауапты. Кем екен бұл есі? Радик Гареев. Радик Гареев дейінлер. Дұрыс мекен жауаптары текшірек? Дұрыс. Bir mərəhildə yazdı. Артабан Şəptivlikti bilməyər alğa sıralar Ruslan менен Юлия әйдәге жауап нендей? Роза Кашикова. Роза Кучукова деп әйттеләр. Һәм бұл жауап дөрес микән? Дөрес булды. Әйе, сынлапты Роза Кучукова. Киләһе рәсемгә игътибар. Бергәләп баттылар. Кем дип бергәләп жауап кайтарыгыз әле? Тәнзилә Уданбаева. Афариндар, берәр-берәр язып қойыңыз. Артаман. Бірінші болып Нұрзиза апайымнан Радмила барды. Бұл ерсінің исімі Фәридә апай Кудашева. Фәридә апай Кудашева деп уйлайлар. Дұрыс уйлайлар мекен? Жауап дұрысмы? Бұл біздің легендабыз Фәридә апай Кудашева. Артабан давам етеміз. Мәрәйлерге ятырға ұнтмаймыз. Бірінші болып Руслан менен Юлия бақты түймеге. Жауап қайтаралар. Фәрид Бекбулатов. Фәрид Бекбулатов дейілер. Дұрыс мекен жауаптары? Әлбетте Фәрид Бекбулатов. Мәрәйлі ятырға ұнтмағыз. Артабан. Біргелеп аттылар, біргелеп жауап қайтарағыз енді. Киран Гафаров. Бұл жауап дұрыс мекен, жоқ мекен секен бақылайы. Артабан давам етеміз. Бірінші болып Руслан менен Юлия бақтылар деймеге. Жауап берелер. Галия Султанова. Галия Султанова дейінлер дұрыс мекен жауаптар? Жоқ. Қызғанысқа қаршы бұл Галия Султанова түгел. Нұрзиза апайымнан Радмила ненде жауап берілер? Флюра Килдиярова. Флюра Килдиярова дейілер. Бұл дұрыс мекен жауаптар? Әлбетте, дөрес. Шуның менен біздің ikkinchi тур tamamlandı. Üçüncü turga көсәбез. Мен һеҙгә йырдың 2 юлын тәҡдим итәм. Һеҙгә йырдың исемен һәм ошо 2 юлды йырлап ишеттерергә мөмкин булһа кәрәк. Башлайбыҙ. Беренсе йыр. Ҡайһы ҡайында, ҡайһы һин дип әйтеп уҡып та бөтмәнем. Нурзиза апай яуап әйтергә әҙер. Нинди йыр икән, нинди йырҙан был һүҙҙәр? Ҡайһы ҡайында, ҡайһы һин? Дөрөҫ микән ап тикшерәйек. Әлбиттә дөрөҫ бер мәрә яҙып ҡуйығыҙ. Артабан дауам итәбеҙ. Муйыл күпереп сәскә атһынмы? Уҡып та өлгөрмәнем. Руслан менән Юлия баҫа һалдылар. Яуап нинди йыр икән был? Кыш мезгілдәре менән. Ақтан ақ, пақтан пақ. Ақтан ақ, пақтан пақ дип әйтәләр. Дөрөҫ микән яуаптары? Әйе, дөрөҫ. Был ак миҙгелдәр тигән Салават Исламетдиновтың йыры булды. Артабан дауам итәбеҙ. Тыуған яғым, һине һағынып, уҡып та бөтмәнем. Бергәләп баттығыҙ, бергәләп яуап ҡайтара алаһығыҙ микән? Йырлап ебәрһәгеҙ ҙә була. Тыуған яғым, һине һағынып, йөрәккә. Тумандар артында. Зәңгәр тумандар артында дип яуап бирә. Һеҙҙең яуап? Зәңгәр тумандар. Зәңгәр тумандар артында дип яуап бирәләр. Дөрөҫ микән командалар? Берәй мәрәй яҙып ҡуйығыҙ. Үҙегеҙгә. Артабан. Ағарталар сикә сәскәйҙәре дип әйтеп тә өлгөрмәнем. Юлия баҫты төймәгә. Нинди йыр был? Ак болоттар йөрә зәңгәр күктә. Гөлсем Бекбулатова, ак болоттар. Тыңлап ҡарайыҡ, яуап дөрөҫ микән? Аҡ болоттар. Эйе, Фарил, был аҡ болоттар тигән йыр. Артабан дауам итәбеҙ. Йәнкә йәнеш алһын да ҡыуаныһын дип әйтеп тә бөтмәнем. Руслан баҫты төймәгә. Нинди йыр икән был? Етеген шишмә. Етеген шишмә дип әйтәләр. Дөрөҫмө яуап?
ağışlardan tügüle göz yaşlarım. Dip aytdan min Nurza apay jawap Milešterim. Milešterim dip aytadi. Dürüst miken? Uyruğuga bir mene yazıp koyurganmadık. Biz artaban davam etemiz. Yatqa birer yerlerim yok. Hüyerim elevdim diges. Ruslan nindi jawap qaytara? Safiya Qarali alдағы өмірі бар әлі. Safiya Qarali degan yer bor mikan? Javob shunda dürüst mikan? Albatta Safiya degan yer bo'ldi bu. Davom etadi artaman. Bor tabiat sirlasha oyli tunda, yugurib o'ynay to'lqinlar dim ustida. Javob qaytaralar Nursida. Sayqalalar kameler. Sayqalalar kameler deb javob qaytaralar. Dürüst mikan javoblar? Dürüst bir marey yazıp koyalım. Arkadan devam edelim. Qora beres sirehele, qoma bulur dihilmele. Ninde yerikenin Nurza apay bizga aytadi. Ay, nega gülmey, o'tirib o'tirib, motor o'tirib, endi ko'ngli sotib. Ninde yer bular? Qizg'anishga qarshi javobi dürüst tugul. Ruslan bilan Yuliya nima deb ekan? Ninde yer bu? Qora beres sirehele, qoma bulur dihilmele. Javob yo'q. Qilganizga qarshi javob yo'q. Shel beyledim degan yer bor edi shunday. Tanishtirdiga. Artaman davom etadi. Hinin batgan izlariga mindan keltirib batam degaydim Ruslan. Shundoq javob qaytarar. Bu yer Boz qizim Apipa, hilmas maham min batam. dürüst mikan javob? Apipek bu. Dürüst javob bizga bermadi. Artaman davom etadi. Elle yağmur yağar, elle yeşer dama, yollarından ketken kuşlardı. Nurza apay bilan Radmila javobni biladi dedi. Ninde yer bu? Elle yağmur yağar, elle yeşer dama, yollarından ketken kuşlardı. Qirqavlari. Qirqavlari deb biladilar. Dürüst mikan javoblari? Tekshiraylik. Albatta dürüst. Artaban davom etadi. Bashqirtiston hid-hidli g'aziz yeri deb o'qib bitmadim. Radmila vaqti. Bu birden Bashqirtiston Respublikaning davlat gimni. Davlat gimni ekan tekshirib qaraylik. Albatta dürüst Bashqirtiston Respublikaning davlat gimni bo'ldi bu. Artaban davom etadi. Hind yetaklab meni birgelab battı, birgelab yerlab işittirgedinde. Ninde yer buldu bu? O'qituvchi mayori. Ayi. O'qituvchi mayori. Nurlab qorani ko'zlarina, bunday nur dardar oldi, dalagas yuragima. Javob dürüst bo'ldi mikan? Albatta afarinlar javobingiz dürüst bo'ldi. Birermay yozib qo'y haqida bo'lar. Hozir endi Saraning yengilsilari bildalarga vaqt yetdi. Saraning yengilsilari kim bo'lar ekan? Aylanib tekshiraylik. Ayam. Saraning yengilsilari bildari. Bugungi Saraning yengilsilari bu kelsalar qatnashuvchilar. İki komandalar tegiz marey yig'an afarindar. Aydagir matur yerdar yerlab, matur yerdar tinglab, yer bundan ayrılmay yashay do'stlar. O'sha yer bilan bugungi Sarani do'stlik yeri bo'lib qoldi deb yerlab eshittiray, hammaning bilan xo'shlashay. Bana
тиклем хал булыгыз, дуслар.